Иааигәахоит атәыла ахада иалхрақәа. Иара азгәаҭоуп жәабран 15 рзы. Уажәазы ауснагӡатә хадақәа рымзартә план инақәыршәаны, аџьарныҳәа мза 6 рзы ихыркәшоуп Аԥсны алхратә комиссиа хадахьы ашәҟәқәа ралаҵара апроцесс. Атәыла ахадарахьы акандидатцәа ашәҟәы рҭагаларазы аҵыхәтәантәи амш аан Олег Брацәы зықәзыргыло аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа ашәҟәқәа аларҵеит. Уи алагьы аԥшьгаратә гәыԥқәа быжьбеи аполитикатә партиаки ашәҟәы иҭагалан ҳәа иԥхьаӡан. Аха аихшьаалақәа рыҟаҵара анааигәаха, еилкаахеит аԥшьгаратә гәыԥқәа быжьба рҟынтәи ҩ-гәыԥк алхрақәа рышҟа анеиразы мап шацәыркыз. Лымкаала иуҳәозар, Кәыҵниа Беслан Зураб-иԥа, уи иара дақәшаҳаҭымхаӡеит икандидатура ақәыргылара. Уи азыҳәан инициативатә гәыԥ мап ацәикит иара ихы ақәыргыларазы. Кәарҷиа Кан Валери-иԥа игәамбзиара иахҟьаны ихы ақәыргылара мап ацәикит. Убасгьы Аԥсны Жәлар Партиа аҟынтәи ашәҟәы иҭагалаз акандидат Шамиль Аӡынба арзаҳал иҩит алхрақәа ихы рылархәра мап шацәикуа азы. Абасала иаанхеит зынӡа аԥшьгаратә гәыԥқәа хәба. Убри азыҳәаны аихшьаала ҟауҵозар, хәҩык иахьа аинициативтә гәыԥқәа иқәдыргылеит. Иқәдыргылаз, лымкаала иуҳәозар, акандидатцәас ирбарц ирҭаху, Гәымба Бадра Зураб-иԥа дықәдыргылеит аинициативтә гәыԥ ала раԥхьаӡа, нас Арӡынба Адгәыр Амиран-иԥа, Барцыц Олег Мсас-иԥа, Аршба Роберт Иван-иԥа, Хәырхәмал Адгәыр Вадим-иԥа. Абарҭ рсиақәа рыла ҳара иахьа рышәҟәқәа ҳадаҳкылеит. Аԥшьгаратә гәыԥқәа арзаҳал аналарҵаз инаркны Аԥсны алхратә комиссиа хада алахәылацәа ирымоуп аамҭа 10 мш урҭ рыхәаԥшразы, аофициалла акандидатцәа ашәҟәы рҭагаларазы. Убри аҽны инаркны ауп агитациа иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа раамҭа анааиуа. Ааԥхьара ҟазҵоит зегь рахь аршаҳаҭга раҳҭаанӡа акандидатцәа раҳасабала агитациа иаламгарц азыҳәан, азакәан ишаҳәо ала. Аԥшьгаратә гәыԥқәа иаларҵаз ақьаадқәа ргәаҭараан, азакәан излаҳәо ала, Аԥсны алхратә комиссиа хада убасгьы игәанаҭароуп абанк аҿы акандидатцәа рыхьӡала иҭагалоу ахыԥхьаӡарақәа ртәы. Аха уажәы аныҳәатә ԥсшьара мшқәа иахьрықәшәаз азы урҭ агәаҭара залыршахом. Агәаҭаратә процесс иалагоит аџьарныҳәа мза 9, раԥхьатәи аусуратә мшазы. Уи нахыс агитациа иалагоит. Убасгьы хара имгакәа, алхратә комиссиа хада иаӡбараны иҟоуп атәыла ахадарахьы акандидатцәа аԥсуа телехәаԥшра аефир аҟны доусы ирзыԥҵәахо аамҭа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.